Урама тухма чарнӑран юн паракансен йышӗ чакнӑ. Анчах больницӑсене вӑл унчченхи чухлех кирлӗ. Ҫавӑнпа та Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем лекцисене ҫӳремеҫҫӗ пулин те йӑлана кӗнӗ юн паракансен акцине ирттерчӗҫ. Александр Матвеев пиллӗкмӗш хут юн парать. Юн паракан центрта ҫын самай сахаллине палӑртать вӑл. Эпӗ донор пулас терӗм, мӗншӗн тесессӗн ҫав йывӑр вӑхӑтра ҫынсене пулӑшмалла. Юна хӑрушсӑрлӑх йӗркисене пӑхӑнса параҫҫӗ. Пӗр вӑхӑтра пӳлӗмре 5 ҫынран ытла мар. Пӗр-пӗринчен метр ҫурӑра вырнаҫнӑ вӗсем. Юлашки 2 эрнере Чӑваш Енрен тухмалла мар. Ӳт температури тата чирлӗ пулмалла мар. Дистанци мелӗпе вӗреннипе студентсене пухӑнма ансат мар. Анчах пуҫарӑва хапӑлласах хутшӑннӑ вӗсем. Чылайӑшӗ кунта куллен килет. «Юн пурнӑҫ парать» проект университетра 2015 ҫултанпа пурнӑҫланать. Кашни ҫул пирӗн 500 яхӑн донор. Паянхи кун вара йывӑр вӑхӑтра та пирӗн донорсем хӑйсен ирӗкӗпе ҫак акцире хутшӑнас терӗҫ. Паянхи куна 30 ытла донор пирӗн уже. Кашни ҫыннӑн кӗлеткинче 5 литра яхӑн юн. Унӑн пӗр пайӗ тепӗр ҫыннӑн пурнӑҫне ҫӑлма пулӑшать. Ҫакна чир алхаснӑ вӑхӑтра та асра тытмалла. Республика кӑларӑмӗ Алексей Зотиков, Рифат Фаткуллин, Бахтияр Велиев.